Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ko adii kon en weltanike Allah subhanahu wa ta'ala on kadi, tawnuɗo en o jemma ɗo hannde kadi fotten ka juulirde makko, fii en yewtu fii diina makko kan ko o tagiri en kon. Haray o kiikiiɗe ɗo ko en ɗo Allah suɓi okki nde moƴƴere ɗo. Ko wallaahi summa wallaahi, hara hiɗen annduno ko wiyetee kon ilmal yaqiini. Ko wiyetee kon anndi aynal yaqiini no ton e ilmal yaqiini. Ɗi ɗiɗi non. Hara ɗen anndu ilmal yaqiini e aynal yaqiini ko heɓeten kon si en arii ɗo. Wallaahi ɗo on en waawataano heƴugol ɗo. Kono no wayi ɗo wa si tawii jooni hara ko ɓe inta kon, sa waɗii ɗo 10 euros ɗo, a hettoyay ɗi laakara. Kono ɗa sa gollii fendi mo a yiyay ɗi ka compte, ko non sertiri seeɗa. Anndi ko ilmal yaqiini, aynal yaqiini. Ɗo le, nde goɗɗo no fokkita ka mun, sa annditi hadiis gooto mo Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, "وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله." Mooɓondiraali yimɓe e suudu jeyaandu e cuuɗi Allah. "يتلون كتاب الله." Wo hara hiɓe jannga deftere Allah nden. "ويتدارسونه فيما بينهم." Hara ɓe jannindira nde hakkundeeji maɓɓe. "إلا نزلت عليهم السكينة والرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده." Piiji nayi. Sina Allah tippina e maɓɓe ko wiyetee kon deeƴere, sakiina. Goɗɗo so o heɓaali deeƴere, o heɓaali fowtaare. E honɗun kadi ko wiyetee ko yurmeende, iwrunde nden ka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah itta malayka ɓuri guluuje jeego, ara weƴƴitana on gabitanji maɓɓe ɗin, hara ko e hoore ɗi woni ko tooli ɗon. Ko ɓuri mawnde e ɗiɗo kon fof, "وذكرهم الله فيمن عنده." Allah sitira on gooto gooto, o jantoro on gooto gooto hakkunde malaykaaɓe wonɓe ka makko ɓe. Anndi yontere bee saari, yontere bee anndu Allah no innde bon, kaariijo, nodda malayka fof, awa kaariijo, kaariijo, hiɓe mooɓondiri ni ka suudu an, hiɓe jannde. Mi waɗii on, on fof seede, mi yaafike ɓe. Hara ko ɗun ɗoo tun, ɗun ɗoo haynaa tun. Ɗun ɗoo hino ɓuri ko lewru maayata tawa hiɗa mara ton 1000 euros maa 2000 euros. Banii Aadama non anndi nafoore ɗun ɗoo wo. Ñande o waaloyi ka labtaane, tawata ka waaliɗaa ɗon, ko si tawii ndi kala ndaaroo ma ko so waɗii masque, so naata. Hara hannde kadi yaha ndaarooɓe ɓen fof ndaara, sakkitotooɗo iwde ton ko sonnaajo on e fayɓe ɓen. Kono ɓe ina gooto wonta ton, ko few fof yalto, kanko tun wonta ton. Tawa non hari hiɗa e hakkunde jamaa, hannde jamaa on fof yehii accii ma ɗon, ɗon le wonkii ki yaltaari taw. Sa fuɗɗike miijitaade ɗon, sa waɗoyi retour on tigi ɓeyda e kulol Allah. Jooni non sa annditii non Allah subhanahu wa ta'ala taguɗo kammuuli ɗin e leyɗeele ɗen fof, yontere bee yontere hari o wowlay fii maa ka malaykaaɓe ɓen dow ga, a hulataa ka yahugol ngol ton. Ɓe lanndino karamokoojo gooto, ko fii honɗun yimɓe ɓen no huli mayde? O inni wo ko fii piihun gootu waɗi tawata hiɗen huli mayde. Wo galleeji ɗin ko ɗi ɗiɗi, ko galle aduna e galle laakara. Wo en wurnitii galle aduna ɗen, en yirbinii galle laakara ɗen. Wo ko ɗun waɗi si tawii hara hiɗen huli mayde. Wo si tawii no hara en wurnituno galle laakara ɗen, wono wurnitirɗen galle aduna ɗen, haray mo bee faalanooma yahugol fowto. Fii honno, "وللآخرة خير لك من الأولى." Mi woondii ko laakara on ɓuri moƴƴande ma e ɗii aduna. Banii Aadama heɓii fowtaare wo, ñande o maayi o tawoyi Joomi makko o heɓi aljanna. Piiji tati banii Aadama daɗataa ɗi e hoore o aduna. Mayde, ko on tigi ñeeñi wo waawataa daɗude mayde. Sonjaa ka aduna ɗoo, ko ƴoƴuɗaa wo, ko hettiɗaa wo, ko a hettaaki wo, a iwataa e muuɗum. Kundule jamaa on, ɓe wowlataa ma, ko itiɗaa waddataa ɗiɗo. Nayaɓun kun, arsike maa on, ko winndanoo kon, ñande heɓuɗaa balɗe 120, ka nder teega yumma maa, ɓeydotaako, ɗuytataa, ko winndaa ɗon kon, ko ɗun on tigi hendotoo. Ɗii non no tawaa e asaasi e tawhiidi. Sa gomɗinii ɗii ɗoo, a fowtinay hoore maa. Toriki Allah yo Allah on newnan en, okka en tan e feere tawdegol ɗii ɗoo. Kono si a iwii ka meɗen Belgique ɗoo, a lumbii ɗoo seeɗa, a yehii e leyɗe goo, on taway ko Cheikh Baylo yewti ɗoo kon, hiɗen e nder neema moolanaaɗo, moolanaaɗo e nder Belgique ɗoo. Yo Allah duuminan en mo. Kono neɗɗo on fof ko o jogii kon, o yi'ataa valeur muuɗum. Ko ko fotteten ɗoo laabi ɗiɗi fow e nder yontere. Yo Allah ɓeydu en wurnangol ɗun ɗon. Haray ko hikkii ɗon, en salminii kala seeniiɓe ɗoo, en torike Allah e wallude ndee jonnde ɗoo, e oo kiikiiɗe juma ɗoo, ko woni sabu ko ittani en anndeeji feeñuɗi e suuɗiiɗi. Yo Allah waɗu sabu ɗun ɗoo ko yaafii mawɓe meɗen faatiiɓe ɓen fop. Yo Allah waɗu ɗun ɗoo sabu ko okki en timmoode labaande. Fii honɗun golle ɗen fow ko ndee timmoode. Neɗɗo fow, neɗɗo no haani wonde sokkugol saamuru hun kun hara paykoy koy alaa ton, sonnaajo on alaa ton. Wulla an tun e hoore maa, ene Allah, ñande ko wonki on yaltata e daande an, ko e hoore honɗun woni ko ko yaltata? Ɗun no haani maapinde goɗɗo. Fii honɗun naa fuɗɗoode nden ndaaretee, ko timmoode nden. Si goɗɗo maayi ɗoo, en fow ko e nden, Emba Kaari heɓii timmoode moƴƴere, Emba Kaari heɓii timmoode moƴƴere. Yo Allah okku en ɗun ɗon. Ɗun ɗon non haray ko toreteeɗun, on tii wulla e muɗun, wulla e muɗun, wulla e muɗun, toro Allah. اللهم ارزقني حسن الخاتمة، اللهم ارزقني حسن الخاتمة، اللهم ارزقني حسن الخاتمة. Nde on tigi sujji woo, nde sujji, hara ko ɗun toroto Allah subhanahu wa ta'ala. Woodi gooto e karamokooɓe feƴƴunooɓe, o maraano du'aawuji ɗiɗi. Ko o du'aa ɗoo tun, "Allah, mi torike ma okkan timmoode moƴƴere. Allah, mi torike ma okkan timmoode moƴƴere." Ko non wonnoo du'aa makko. O lanndaa ko fii honɗun. O inni si ɗun ɗon timmi, haray fow timmi. No wayi wano Seydina Usmaan, kanko o torotanoo ko yo Allah danndu mo lette yiite jahannama. O toraaki ɗun. Ko innayno yo Allah danndu mo lette qabru. O lanndaa ko fii honɗun. O inni wo si qabru on ko أول منزلة من منازل الآخرة. Ko tippoode aranere nden non, ko galle arane ɗen non e galleeji laakara. Kala daɗuɗo ɗon, haray ko yeeso ton kun ɓuri e newaade. Kala kadi woopuɗo ɗon, haray ko yeeso ton ɓuri wonde sonjaa. Yo Allah danndu en lette qabru. Ɓaawo ɗun ɗoo, yewtere nden ko yewtaynoonde ko Ustaaz Boobo. Inchallah, ɗen ƴewtidere yeru wo ko Allah subhanahu wa ta'ala on longini en. وبالله التوفيق. Wo ko juuroyagol sonnaaɓe ɓen ka qabruuji. Haray nde yewtere ɗon ko yewtere raɓɓiɗunde, ko adii kon taw hino haɗaa yo sonnaajo juuroyo qabruuji ɗin. Yawɓe ɓen ɗoo Makka fow, berɗe ɓurɗe njanɗude e berɗe Lislaam on fow ko berɗe wi'eteeɗen Al-Baqi. Ka tawata ɓuri sahaabaaɓe guluuji 100, maa min ɓuri 100 hino wattina. Kono si araama ka naatugol, ɓe jaɓataa sonnaaɓe ɓen naata few. Ɓe jaɓataa. Hino haɗaa few sonnaajo on. Sababuuji buy hino nder ton. Tawa e muɗum jooni ɗuuɗugol wullugol maɓɓe ngol, ɗuuɗugol yurmeendeeji ɗin, laaɓal ngal, sifa ɗi wano ɗin piiji fow. Seydina Umar kadi radiyallahu anhu, ɓay yehi haa o tufaama, o anndi ɗoo pellet o daɗataa, ɓadike ka o faatotoo, o wasiyino piiji buy, no tawanoo e ko o wasiyii kon. Ƴetten shahid on, o inni furee an on wata debbo gooto jokkan. O yiɗaa on protocole ɗon few. Jooni non a yahay surrugol ɗoo wano ka Ever ɗoo, tawa wonde hara rewɓe ɓen no ɗuuɗi ɓuri worɓe ɓen. Ko ɓuri hulɓinaade kon fow hara hay huunde kadi alaa ka hoore. Ko ɓuri hulɓinaade kon hara kadi ko julɗo yaha surregol. Sonnaaɓe ɓen ɓe tawaaka ton. No woodi hadiis ka Nelaaɗo sallam maaki, no woodi karamokooɓe sellinɓe mo, "لعن الله زائرات القبور." Alla huɗii dey ɓen sonnaaɓe juuroytoo qaburuuji. Ɗun ɗon hino haɗa. Amma non enen, enen worɓe ɓen, haray dambugal ngal hino udditii. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haɗuno hay worɓe ɓen ka debi Lislaam yawgol juuroyagol ɓerɗe ɗen. Dalil meɗen e muɗum ko nokku ka ɓe maaki, "كنت نهيتكم عن زيارة القبور." Hari dey mi haɗiino on juuroyagol qaburuuji ɗin. Ɓe maaki non, "ألا فزوروها." Awa jooni non, yahee juuroyoɗon ɗi. "فإنها تذكركم الآخرة." Wo juuroyagol berɗe qaburu, wo ɗum anndintinay on fii laakara. Ñande yawɗon ɗoo juuroyagol musiɗɗo maa mo wuuridunoɗaa, hara a wattinii mo e nder ngayka, yahaa tawa hannde kadi ɗum ulfitike, hara sa yurnike moƴƴa, a yehi ƴi'e ɗen, anndita pellet an e on wuuridii, on jalidii, on ñaamidii, on ɗaɓɓidii, on yanngodii. Tawa ko neeɓi woo, ko neeɓi, ko an tawtoyta mo ka o woni ɗon, hinaa kanko artata. Ko neeɓi boo, an ko ɓanndu maa ndu wa'ata wano on qaburu makko wa'i ɗon. "فإنها تذكركم الآخرة." Ɗum ɗon anndintinte fii laakara. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maakuno non, wo aduna on sattoyay haa hewtoya saa'i goo, wo a feƴƴiroyay e qaburu musiɗɗo maa mo surrunoɗaa. Ndaaraa qaburu on haa hakke ko tawata ka hoore leydi ga satti wuli, hulɓinike, sonjaaji ɗin, problèmeji ɗin ɗuuɗi. Inna ya laytani kuntu makana. Haaniino hara ko mi woni place makko ka nder qaburu ɗo. Hara hewtanii julɗo nokku goo. Sikkitin sen ndaari alhaaliiji ɗin ka fokkiti ɗo fewndo ɗo. Ko sutii kon fewndo ɗo wonande hiranɗo diina muuɗum, faalaaɗo ko tawoya joomi muuɗum. Fewndo ɗo neeɓataa hara satti. Na non gasa hara ko ñaamee manki, maa hara ko ɓornee woni ko manki, maa hara ka hoɗee woni ko manki. Kono no woodi mokobaa ko mankirta ɗum e piiji, tawata ɗum hara o yelorii wontirgol ley ton. Haray ɗum ɗoo ko seeɗa e muuɗum. Gaburuuji ɗin, Sayidina Umar, nde yewtere nde o yewti ɗon, ko yewtere sellunde. Ɓe ni tigi tigi on jooni, si mi maayii, wata hay e gooto jokku gabura, jokku fure an on few. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, honno Sayidina Umar, ko ɗum ɗoo woni ko o yewtunoo. Jooni non, enen worɓe ɓen, hino haanani banii Aadam yahugol juuroyagol ɗii gabruuji, fii yo annintine fii laakara, fii yo ɓeydane ko wi'etee kon kadi kulol Allahu subhanahu wa ta'ala. Sabuna sa yehii a yi'ii ɗum ɗon no mi yewtiri ɗoo nii, anndinte buy. Ɗiɗaɓun ɗum kadi no tawaa e sunnaaji ɗin kadi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe yehayno hari ɓe juuroyoo waranooɓe ɓen Uhud. Ɓe juuroytono ɓe. Wonde kadi ɓe yehayno ɓe juuroyoo kadi Baqii kadi. Baqii ka annduɗen sahaabaaɓe dolle dolle haray hino wattinaa ɗon kadi. Haa takko ko ɓe faatotoo, ɓe yahuno ɓe juuroyii ɓe, ɓe du'anii ɓe kadi. On tigi no haani kañun kadi, si ɗa feƴƴirde e berɗe, maa ɗum waɗa spécial wano ɗo goɗɗo immoo ɗo, ƴetta oto mun ɗo direct, fokkita ɗo jooni e vert. Hara hadaf maa on fof ko yahugol juuroyo musiɓɓe maa wattinaaɓe ton. Tentinii wano mawɓe meɗen, ɓe dogiduɗen ɗo, tawɗen hino doga ɗo fii nde juulirde ka wonɗen ɗo. Ɓe dogidi, dogiduɗen e maɓɓe ɗo, haa Alla ƴettiti ɓe acci en ɗo. Hannde sa hewtii e vert ɗon, a yehi haa a ndaari a tawi pellet ko ɗo woni qabru Alhajji Muusa. Ɓe anndunoɗen kala ka memminaa ɗo, nayehu maɓɓe yiltaari ɓe yahugol toroyagol ɗo. Nayehu maɓɓe haɗaari ɓe hay e huunde ɗo fii nde juulirde. Ɓe dogu fii nde ɗo haa Allah subhanahu wa ta'ala on ƴettiti ɓe. Yaha non hara ndara pellet hannde ko ɓe tigi woni ko wuuridunoɗaa. Hannde ko yenaande maɓɓe nden ni. Sa ndaari ɗum ɗon, anndintinte piiji buy. Sa ndaari ɗum ɗon, ɓeydete iimaanu buy. Ko ɗum si goɗɗo feƴƴini yeru ɗemmbal ɗum, hara iimaanu himo ƴawi moƴƴa. Jooni non fii yo ƴaw soono ɓe ko yahugol juuroyagol ngol. Ko ɗum woni aadaabuji ɗin, hara no wondi e salligi, hara no hunji kadi du'a janngoyteeɗo on kadi. Ko ɗum ɓuri e labeede. Na du'a tawata ko page fof senngo ɗerol. La, ko du'a daɓɓo mo binndi tati e feccere, na binndi tati. O wi'a honɗum? "Assalamu aleykum ahla diyari minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Yarhamullahu al mustaqdimina minkum wal mustakhirina minna. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun." Ɗo ko riwaya. Riwaya goo hiɓe watti ɗon, "Nas'alullaha lana wa lakumul afiya." O du'a ɗo, kisiyee woni e mooɗon, ko onon yo yimɓe galleeji, gomɗinɓe worɓe e gomɗinɓe suddiiɓe, julɓe worɓe e julɓe suddiiɓe. Yo Allaahu on yurme ɓen adiiɓe e mon e ɓen sakkitiiɓe e amen. Menen kadi ko ɓooyaani, si Alla jaɓi, men tawtoyay on ton. Meɗen toranii on yaafuyee e kisal. Ko ɗo woni du'a on. So waawi newaade o wowlaama ka Arabu, fa biha wa ni'ma. Si o waawaali, haray tigi tigi on, haray hannde kam, no waawi mo wolde ka haala muɗum, haray hino sella. Ɗum ɗon feƴƴi e nder berɗe ko needi, ko yaa annditu ko musiɗɗo ma. Na yahugol ton, hara hiɗa ka tumbere berɗe, sifa ko watten ɗo wonde, si yahaama ɗo ka tumbere berɗe, hatta on tigi décrocha téléphone, jaaboo téléphone. Haray on tigi wi'aari ko heɓaari ko wi'etee kon, anndintinaari malaaka. Sa yehii ton ka tumbe berɗe jooni, goɗɗo noddi hiɗa jaabaade ton. A annditaari ko e hoore goɗɗo woni ko dariɗaa, ko e hoore goɗɗo woni ko jooɗiɗaa. Haray non ɗon hiɗon anndi ko ɓuri e sellude kon, Nelaaɗo sallam no haɗi haray jooɗagol e hoore qabru musiɗɗo muɗum. Jooɗagol ngol haray ka berɗe. E qaburuuji ɗin ka surraa ɗon, ko ɓuri e moƴƴugol kon, ko ronkugol ngol jooɗagol ton, ko ɗum ɗon woni sunna. No woodi fillayee goo ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wonde goɗɗo ɓe ƴettata ƴulɓere yiite, ɓe joƴƴina e ɓanndu makko, sunna haa meemoya ƴi'al ngal, ko ɗum ɗon ɓuri newanaade mo e jooɗaade e hoore qabru musiɗɗo makko surraaɗo. Haray ko ɗum ɗon, ko ɗum ɗon woni muskilaaji ɗin hakkunde meɗen e mawɓe men ɓen ka Fumut. Kamɓe ton haray ko bee jooɗee. Jooni non, sunna on ko ɗum ɗoo wi'i. Sifa ɗum ɗon non hinaa yo addu problème, hinaa yo addu tanaa. Si tawi jooni a yehi, a tawi a jooɗike, adday fitna ɓuri ɗum ɗon. Al ahsan wal afdal, ta yahu ton few hannde kay, luttu ka ngeru berɗe ga. Min ko ɗum woni haray woni on no ra'ayu an on e nder ɗum ɗon. Ɗiɗaɓun ɗum kadi e nder fii kadi yahugol ka berɗe kadi, surtout si ko goɗɗo kadi woni ko feƴƴini, hiɗa mari baraaji bus, bus, bus e muɗum fii ɗowtugol fure on kadi. Ko honɗum woni ɗum kadi? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo kala neɗɗo dariiɗo haa fure musiɗɗo makko juula, haray mo mari ko wi'etee kon qiiraat. Ko wi'etee qiiraat, ko fotata e Jabal Uhud, wa fello kaŋŋe, ko ɗum ɗon wi'etee qiiraat. Hara jooni fello Uhud ngol fof ngo wattaama kaŋŋe, ko wa ɗum ɗon fof hara itti ɗum ɗon sadaka. Sabu ko juulɗaa mo kon. Amma non sa darike kadi haa ɗowti mo, haa o wattinoyaama, hara a heɓi ko wi'etee kon qiirataan. Bi maana wano ngon fello ɗon, fello ngon estimation ko 12 kilos. Jooni non si ɗum ɗon fof transformaama, wattaama kaŋŋe, tawi ko ɗum ɗon ittuɗaa sadaka, mi sikki tun haray konto on haray o heewi hannde kadi. Ko ɗum ɗo heɓi moƴƴere nden hannde kadi. Haray no tawa e muɗum kadi fii ka juuroyagol hon neediiji bani Adam, si tawi goɗɗo o looti fure, hara ko an looti fure, ko ɓe innata kon fewni fure on, haray no tawa ka sunna hino yiɗana ma, haray an on ya looto lonngal, an lootuɗo fure on. Amma si a rondike fure on, haray hino yiɗana ma ka sunna, haray ya salligo. Ko ɗum woni sunna on. Salligagol wonande kala rondiiɗo fure, lootagol lonngal wonande kala fewnuɗo fure. Wattanen ɗon hakkil moƴƴa. Si a fewnu mo, ko ya looto lonngal ko no yiɗaa. Si tawii non hara a rondi mo, ɗon haray no yiɗaa ya heyɗintin salligi on. Wano jooni Fuuta, ka wi'ete ka non ka ngeru berɗe, ɓe ƴoogoyayno wano tankon hun gooton maa siyonje ɗiɗi ndiyan, ɓe adda ɓe joƴƴina ka ngeru berɗe. Hadafu on ɗon, woɓɓe goo iwray e nokkeeli goo, hara no eɓɓani direct yaara ka berɗe fii surrugol ngol. Ɓe ara ɓe heyɗintina ɗon salligi. E tawata woɓɓe ka rondiiɓe fure on kadi itti ka hoggo, addi haa ɗon, ɓe heyɗintina ɗon fure on juule, si tawii non hannde kadi fure on haray o wattinoyee. Si waawaari non ngoy newaade, haray falaa baas, haray ella woo alaa e muuɗum. Kono non haray hino yiɗaa. So on ƴettoyii ko lootanteeɗi lonngal ɗin, ɗi jeeɗiɗi, hara ko yiɗaaɗi ɗin, no tawaa e muuɗum wonande kala lootuɗo fure. Haray no yiɗanaa mo. Ka salligi kadi, yiɗaaɗi ɗin jooni, si goɗɗo finii jemma, maa si goɗɗo gaynii renndugol e sonnaajo muuɗum mo wondi e anniye yiltitagol, yo heyɗintin salligi, no ɓeydana mo cellal, no ɓeydana mo doole. No tawaa e muuɗum kay, sa fewnii fure kadi, haray ya, non, non, afwan, sa rondike fure kadi, haray ya heyɗintin salligi on, maa salligagol fii honno waalagol, maa salligagol ɓaawo kala tuma nde salligi bonirma, ɗiɗo ko ɗon ɗi tawora hannde kadi. Amma si ɗay ɗum ɗon non on feƴƴi, haray ka juuroyagol qaburuuji ɗin ɗon, résumé on ko sonnaaɓe wonnoo ko sappanoo. Kono non haray kamɓe yo ɓe luttitu ka cuuɗi. Si yehi non hannde kay ɓe innaama wata ɓe yahu ton. Si Alla hoddirii non goɗɗo maayi, tawi Alla hoddirii ko kamɓe tun woni ɗon. O anndi ɗon naa juuroyagol, ɗon haray ko surroygol hannde ka. Ɗon haray kamɓe tigi woni ko surroyta. Ɗin alhaaliiji no waɗa. Min naari waɗira e telen ka meɗen. Kono so wii karamokooɓe ɓen ɓe winndii, haray ko ɗum holli hino gasa, hino waawa waɗugol. Maa hara waɗiino nokkeeli goo. Si gorko feƴƴiniiɗo e hakkunde suddiiɓe tun, tawata gorko o alaa ko waawata kippude oo ɗoo. Maa wonɓe ɗon ɓen hannde kay ko mawɓe tun nayeeɓe, hay huunde ɓe waawataa. Haray hannde kadi wonii waajibi e sonnaaɓe ɓen kippugol on gorko ɗon ko honno wattiniroytee. Amma non no wattiniroytee ɗon non haray hannde kadi naa innugol ko lootay mo. Sellantaa ka gorko, kadi sonnaajo yi'a ɓanndu gorko janan, naa gorko janan kadi yi'a ɓanndu suddiiɗo. Haray ɗon kamɓe ko waɗɗiiɓe ko waɗugol kasange on e hoore conci ɗi o maydi ɗin, haray hannde kadi ɓe taama mo. Taamaamuye on ɗon waaway ƴettugol place lonngal ngal, ƴetta kadi place salligi on, ɓe ƴetta ɓe naa ɓe wattinoya mo. Ɗon haray kamɓe ɗon ko non woni gerte ɗon, on ɗon alaa kay looteede. Fii non o lootaaka ɗon, taamaamuye mo o waɗi on, on ɗon remplaci hannde kadi lonngal ngal. Ɗum non hay si tawii goɗɗo e meɗen ka wonɗen Europe ɗoo, a finii bimbi a tawii ndiyan wulɗan alaa, hara non a finidii e lonngal, maa ɗum leere juulugol ngol yoni, Ɗon haray hino sellana ma, si a ndaari a tawi ɗo ya heɓoy ndiyan wulɗan ɗan, haray waqtu Allah on feƴƴi few. Ko honɗun watta hannde kadi ko ya taamo. Taamande wootere nden, ƴetti place longal ngal, ƴetti place salligi on, yaha juula waqtu Allah. Nde ndiyan heɓoyi o hannde kadi on tigi o salligo. Si tawi non sonnaaɓe ɓen kamɓe kadi ɗon, ko ɓe taamu hannde kadi fure on. Ɓe taama mo hannde kadi, hiɗen anndi ko taametee ko yeeso ngon pet e juuɗe ɗen. Ɗun no haray yonii hannde kadi ɓe yaha ɓe wattinoya mo. Haray ko ka wattinoygol ɗon kadi, no woodi buy innayɓe ka lootugol fure ko janngirɗi, ittirɗi kaɗɗan. Ɗun no fow tabitaari e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wonde ma si tawi goɗɗo maayi, si e ittete kaɗɗan ko ɗii ɗoo janngete, si o lootete ko ɗii ɗoo janngete, ka fewnugol ko ɗun ɗoo janngete, ka rondagol mo ko ɗii ɗoo janngete. Ɗun non tabitaari. Ko bindol gootol, maa feccere bindol, ɗun Nelaaɗo sallam maaki, nde ɓe ƴettaynoo fure ɓe wallina ka surrugol mo, ɓe miinayno maakayno, "Bismillahi ala millati rasulillah." Riwaayaaji goo, "Bismillahi ala sunnati rasulillah." Ko ɗun ɗoo pet janngetenoo ton. Kono so on ndaari wona nokkeeli gooto, ɓe na o anndaa fewnirɗi, o anndaa ɗun ɗoo, o anndaa ɗun ɗoo. Ɗun ɗoo fow fewnirɗi alaa ton hay e huunde. Ɗun ɗon feƴƴi kadi, haray wattani hakke wano juulugol fure. Ɗun sowno ɓe ko quotidien non. Wano so a yehi ɗoo wano Makka e Madiina ɗoo, no fanɗi ɗon, ɗa waawi wonde ɗon jonte ɗiɗi, jonte tati, hara waqtu feƴƴaari, sinaa hara a juulii fureeji. Naa ɗee fure, ko fureeji. Kono yo waqtu gooto ar ɗon, hara fure juulaaka few, hino fanɗi moƴƴa, moƴƴa non, moƴƴa non. Juulugol fure ngol, alaa ko ɓuri e newaade si ɓuri ɗun ɗon. Haray ko woni farilla e juulugol fure on ko anniyee on e kabbiraali ɗin nayi. Ko laabi nayi woni ko habbirtee, naa joyi. Ko ɗun ɓuri e jiccude. E mazhabu ahli sunna wal jamaa, ko ɓuri jiccude ko wonɗe yewtude ɗon. So on darike inni Allahu akbar, ka juulugol ɗon fure, subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka asmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka, on o janngataake ɗon. Ko ɗun ɓuri e sellugol ɗon. Ka habbirɗaa ɗon, ko Fatiha on janngataa. Ngon habbiraango aranoro ɗon ko ngo farilla. So a gaynii habbirgol ngol ɗon hannde kadi, janngaa Fatiha on pet, alhamdulillahi rabbil alamin, haa o yaltoya. So o yaltoyi, a wattataa ɗon suuratuwol hay gootol, wonaa aaya hay gooto. Ko hikkataa ɗon hannde kadi ko habbirgol. Ka habbirgol ɗon kadi a ɓantataa juuɗe ɗen pour la deuxième fois. Ka ɓannoɗaa aranun takbiratul ihram arano, Allahu akbar, ko lutti kon a ɓantata. A ɓantataa juuɗe ɗen, a ɓantataa hoore nden, a townataa hito ngon. Ko townata hito ngon wo haray hannde kadi ko imaamu. Ko imaamu on townata inna Allahu akbar. Fii on, fii yo ɓaawo ɓen ɓe waawu nanugol hannde kadi. Amma onon luttuɓe ɓen fow ko yo on sownito. Si imaamu on inni non Allahu akbar ka ɗiɗaɓun, onon on fow sownitoɗon Allahu akbar. Ka ɗiɗaɓun non hannde kadi ko wi'etee kon as-salatul ibrahimiyya. On mo watten ka nder julde, ko on ɗon pet woni ko janngataa ɗon. On ɗon kadi fow, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Ɗon kadi lanni fus ɓeyta ko hoore ɗun ɗon. E fottangol karamokooɓe. Si imaamu on innoyi Allahu akbar tataɓun ɗun hannde kadi, ɗon ko ya du'ano fure waaliiɗo ɗon on. Si tawi ko debbo, waɗa damiir on hara ko debbo. Si tawi ko gorko, si tawi ko ɓe ɗiɗo, si tawi ko ɓe buy, si tawi ko paykun, ka ɓe haray ɓe serta seeɗa. Si ko gorko, Allahumma ighfir lahu. Si ko debbo, Allahumma ighfir laha. Si tawi ko ɓe ɗiɗo, Allahumma ighfir lahuma. Si tawi ko ɓe buy, Allahumma ighfir lahum. Ko non yarata haray hannde kadi haa yaltoya damiirji ɗin, ko non woni ko ɗi changirta. Jooni non, mazhabji ɗin, si tawi non imaamu on habbiroyi habbiraango nayaɓo ngon, mazhabji goo ko ɓeyni so inni Allahu akbar ka nayaɓun, ko yo on salmin. Ko du'antonoɗaa denndaangal julɓe ɓen kon fow, ka gaynoɗaa du'anaade fure waaliiɗo ɗon on, ko ya wattu ɗon kadi Allahumma ighfir li jami'i mawtal muslimin. Résumé ɗon fow nde wootere, hara sa habbiranoyi nayaɓun non, ko ya salmin. Amma enen ko ɓuri lollugol ka meɗen, ko wano wa Saudi, kamɓe ko nii ɓe yarata, ka ɓe habbiri nayaɓun ɗun wo ko salmingol. Nokkeeli goo ɓe inni jooni, sa habbiroyi non nayaɓun ɗun, ko ya du'ano hoore ma an e denndaangal faatiiɓe julɓe ɗon, wonɓe ɗon e ɓe alaa ɗon. Ko ɗon waɗoyta, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina. Karamokooɓe goo no inni ya waɗɗo, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Inna assalamu aleykum wa rahmatullah. Salminaango ngon kadi ko ɓuri e jiccugol ko salminaango nde wootere. Ko nde wootere pet inna assalamu aleykum wa rahmatullah. Nde wootere pet. Lanni alaa inno assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu aleykum. Won ɗo ɓura yaareede e muuɗum. Ɗum non gasi ko ɗum ɗo woni juulugol fure ngo. ƴettugol fure on kadi fii naɓugol mo kadi. Si tawi kadi fure waalike, an kadi no haanan ma etoɗaa haa rondoɗaa fure on fii yaa heɓu baraaji ɗin hannde kadi. Hara na yaa daro ɓaawo tun wicca gonngol yaara nii tun, ko non ɓuri e moƴƴude. En yewtiino ka wattingol mo ton, ko waɗirtee kon innugol ko ɗoo, ɗum non ko geɓe. En yaari ella e muuɗum. Kala ko wi'etee aada, fina tawa, tanki binndi araari inni ɗum ɗoo no harmi maa moƴƴa, hay no waawaa konteede. Innugol jooni yo gorol ngol e deyol ngol ka bee yo ittu. Ɗum fala ba'sa bihi. Wano enen gaa ɓay haray no yolle e qaburu. Amma nokkuyel goo ton ɓay keesuwal ngal ko tippinirtee ko ɓoggol. Sikki ɗon haray hannde kadi alaa innugol ɗon jooni gorol e deyol ngol yo ar ɗon hannde kadi. Amma no wano ka meɗen, inchallah, fala ba'as. Haray ɗon kadi, si tawii no hara wonaano sabu ngaameelo maa satteendeeji e sonjaaji ko woni ka meɗen, yo Allah ittan en. Julɗo, Nelaaɗo sallam maaki, wo pulfa kan, pulfa, wiyetee ko ngayka kan, ɗum ko wonande ɓe wonaa julɓe ɓen. Amma julɗo ko haanaa waɗaneede qaburu makko ko laadi. Julɗo ko haanaa wattineede e muuɗum ko laadi. Kala yawɗo ɗoo Madiina yo eto haa o ɗowta fure o yi'a no wattinirtee. A taway hino foti no wondi e nden. Hara naa sifa no wattinirtee Konaakiri kam mi anndi ɗoo. Ɗum ko pulfa wonaa waɗi, ko etugol tun hannde kay ka suuɗa mo. Fii tun yub debarasagol e makko. Am na Konaakiri yi'ataa goɗɗo no wattinee hara qaburu on timmaari 1 mètre 50. Parce que ñallal ngal fop hara hino jaseede. Ɓe ina hee ko sukaaɓe wonaa suɓeede. Parce que hiɗa yaade wa jasewo koloyru. Hakkee ko tawata hino satti. Haray ɗum no hulɓinii. Sinaa ɗum ko laadi duwaa waɗeede. Jooni non jasugol laadi ɗum ko il faut on ti wona grand quelqu'un. Oustaz Ba yewtiino en ɗoo jooni ko jelu honno laadi jasirtee ka meɗen. No hulɓinike he. Ko ɗum haananoo waɗeede. Si yehiino haa berɗe ɗen heewi, hannde kadi yo solution ji ɗaɓɓe. Imma ko sottingol berɗe ɗen. Berɗe no sottinee. Si yehi haa heewi few no sottinoo. No woodi karamokooɓe goo kadi jaɓuɓe. Yo leydi adde wattee. Wattee haa toowa hara waaway hannde kadi surreede e muuɗum. Berɗe ɗen ɗe dankee. Ko Fuuta ka meɗen maa wano wa Konaakiri, goɗɗo yahata e berɗe hara hino huli, hara heɓataa ka feƴƴira. Wano wa Madinatul Munawwara, sa hewtii ka berɗe Baqi, ton fop hino lotisa. Kala hara ka ɗe hatti ton, sa ƴetti ɗoo fure on laawi hino woodi haa hewtoyaa ɗon. Fop hino lotisa. Ko non haani, berɗe no haanaa ferteede, woncitee, ittee kala ñooge ton. Amma enen ka meɗen, sa hewtii Konaakiri, wallahi a taway hino hulɓini. A yahay nii e fii wattingol goɗɗo haa sa wattini hakkil, feggoɗaa, ukkoɗaa e nder ngay, e qaburu, hara ko musiɗɗo ma. Hakkee tawata ko neɓɓiti. Ɗum ɗon en haani heɓangol ngal pinal. Ndaaree berɗe ɗen e verre ɗoo. Lotisa, otooje ɗen yahay haa hewta gaara ɗaa, hiɓe waɗi ɗaa ka juulee, hiɓe waɗi ɗaa tigi tigi on ka du'ondire, hiɓe waɗi ɗaa pompiiji ka salligee, ka sooɗee, fop si gasii. Hiɓe jalbini haa moƴƴi. Si ko jemma sa yehi ton, a taway ton kan no henti laaɓi pos. Hiɓe ƴetti gollooɓe ko fertoo fleureje ɗen fop. Ko nii haanunoo wonirgol leyɗe julɓe ɓen e berɗe julɓe ɓen. Kono lil asafi sadid. No anndi ɓaawo duuɓi 10 ɗoo, maa duuɓi 5, ko kara hanno gasa fure hootiroyta ka meɗen. Haray buy e meɗen waaloyto dow ɗoo, si tawi ko ga Alla hoddiriri. Fii honno si yahoyi haa tawi alaa nattanteeɗo fure ka meɗen, on tigi nay tigi tigi on yo waalo ɗoo. Ka on tigi waali yo ko golli kon tawoyta yeeso ton, hay si on tigi surraaka kan few. Yo Alla okku en battane moƴƴo. Hara ɗin ɗon wattanen hakkil. Enen ɗoo fow ka meɗen, ka junngo tawata kaafahun ma waaway hettugol, a waaway fewjude. Sa hewtitoyi yo berɗe ɗe woncite, haa laɓee, lotisee haa ton moƴƴa few. Ndaaree wano wa ɗoo, hiɓe waɗi ɗoo si ko boobo hoy koy ko ɗoo surrirtee. Si ko moko baaɓɓen ko ɗoo surrirtee. Ko ɗun diina kan wi'uno. No annduɗen non en daroray ka juulugol, ka wattingol kay ko non haanaa wattinireede. Toujours ko sonnaa ɓen haani wonugol ɓaawo. Wona ɓaawo. Kono ɗoo tigi tigi on ka meɗen ka place heɓori wo, a senndindirtaa ko honto duhiiɗo woni, ko honto suddiiɗo woni. A senndindirtaa ko honto payku woni, a senndindirtaa ko honto mawɗo woni. Ɗun ɗon naa diina ni wiirunoo few. Ko ɓuri e hulɓinaade kon fow, Konaakiri ka mi anndi ɗon, ka men wattinnoo yimɓe. Hannde a taway ko étageji woni ko darnaa e hoore mun. Hara hiɗa felliti wonnde pellet woɓɓe no surranoo ɗoo. Yehi hannde kadi feere heɓike, hannde kadi soodaama ɗon, yeeytaama, guwaama ɗon, haa kuuru wii lappaama, hannde kadi wontirii ɓaawo. Haray ɗun hino hulɓinii moƴƴa. Darnaa ɗon suudu, hiɗa anndi pellet. Kon ko darnaa ɗon, an kadi a maayay wattineɗaa kon ka ittuɗaa ɗaa. Hara ka nder galle maa hiɗa felliti, ka nder kuuru maa, ka salon maa, ka chambre ka waatoɗaa ɗon, ko musiɗɗo maa surraa ley ton. Hara hiɗa anndi ɗun ɗon. Fii faale leydi tun, fii no wuurira, tawata ko ɗun ɗon woni ko banii Aadama woni ko wakkilotoo. Hino yurmi, hino hulɓini moƴƴa moƴƴa non. Moƴƴa moƴƴa non ko e watta hakkil ɗum. Mi sakkitora yewtere an nden toɓɓe ɗiɗi, ko nasiha. Kala parcelle hun ka ko yaltiri, tigi tigi on en heɓay coggu makko. Kono hino fanɗi haa fanti, enen ɓurayɓe soodde ɓen, wowlayɓe ka haala ka mi woni e wowlude ɗoo. A goɗɗo sootta parcelle inna yo berɗe waɗe ɗoo. Fii kala ko laamu ngun haani waɗugol ɗum ɗon, kono si ɓe waɗaali an annditu. No fanɗi kadi parcelleji ka sootten no goɗɗo sooda inna oo ɗoo mi okkii mo ɗoo yo won fii nokku. Hara ka ɓura yiɗeede ɗon, ka bele lambanji en to. Yaha ɗon berɗe inna ko baaba en jo maaki okki ɗee ɗoo, haray hino fanɗi. Ko leñi ɗi ɓurɗe yewitaade, ko ɓuri heewude ko ngo kamɓe okkata fii ɗum ɗon. Wattane ɗon hakkil moƴƴa. E sakkitara honɗum? Haa ko mi sakkitii iwde ka meɗen ɗoo 2017. Ko ɓuri e yurmude kon. Si moko baa faatike e futuro, ko yo waale ayneede ɗon haa weeta. A yi'ay goɗɗo no jogii ɗon sept dalles. Maa villaaji a konte ka yaarɗaa wo hino jalbi. A yi'ataa ɗon hay nokku ka morgu hun waɗaa ɗon si sa maayi an tigi waɗɗo ɗum ɗon ka wallineɗaa haa bimbi. Hara a sonjaari yimɓe ɓen. Mo maayi e futuro o sonja yimɓe ɓen haa weeta. Haa weeta. Sen calculi ɗoo jooni wano wa ka meɗen Fulama. Ya yaw anndita inna jooni hino juulirde nden ɗoo jooni. En waɗii ɗoo jooni juulirde nden, waɗen morgue hun ɗoo kadi. Tawata tigi tigi on si goɗɗo maayi, ka o wallinee ɗon haa bimbi. Kono ɗum hara hino fanɗi ton. Ɗen haani artude ɗum, diina kan hino jaɓi ɗum. Si tawi waawaali ne wonaade ka juulirde to hettanaari mo. Ka waɗɗaa toilette ji ɗin ɗo, a waɗi ɗo ka lootetee ɗo, waɗɗaa laaɓu, laaɓu kun pos. Si goɗɗo maayi ga famille ton, hara no karola haa moƴƴi, no yaaji, no loota haa laaɓi pos, ka o waaloo ɗon. Haa bimbi on o ñolata. Kono si tawi ko Fuuta ko wallingol mo ɗo, waɗa gatal ɗon, huɓɓa lampuuji, ayna ɗon, hara no ayni fii wata kulle ar naata e makko. Ɗen haani sansugol seeɗa. En yalti ga, surtout enen yaltuɓe yaasi, ɓe yii piiji ɗi no woni e wonirde. Ɗen haani sansugol. Ni enen si goɗɗo maayi jooni ga suudu ɗo, cuuɗi ɗo, ɗe waawi mo kippude ɗo, hara huunde waɗaari mo, hay sen walli mo ɗon. Kono no maaye ɗo to hino waɗa ka fure wonta, ko direct ƴette naɓe ton. Jooni non si ley laamu ngun waawaali waɗude, ma hara mara ko yoɓoyte ton kon, kono hiɗa hettani feere ka galle ma. Hay so tawi ko yeru ɓeynguure ma nde, ma kawtal ma ngal, an mo Allaahu yanñani o. Si goɗɗo maayi ɗon, o adde walline ɗon. Kono ko ɓuri hulɓinaade kon fof ina, e men suusataa fure wona ɗo. E hille an kadi a sakkitoray fure. Haray mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah hawrinin en e sawaaba. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala kala ko wondi ɗo e sawaaba kon, yo Allah newnan on waawon nafitorde ɗum ɗon. Kala ko lundi bindiga, haray ko seytaane on ko fajjini lan. Mi tori Allah subhanahu wa ta'ala faandu nden ko haa faame, haa na haa lance. فما كان من توفيق فمن الله وحده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.